Azul, azul. Ay at wawal, azul ay at wawal, ay Leqbayel, ay Imaziɣen, widak akk yellan tura. Azul, azul. Widak yellan, widak yulac. Yella wi llan? Azul, azul, azul. Azulation. Azul, azul. Ɛebdellah Deḥmani, azul, azul fell-ak a Ɛebdellah. Amek tettiliḍ? Gamers Zone, azul, azul Lyas. Ssarameɣ tgerrzem. Azul, azul. Ɛebdellah yeqqar ça va, lḥemdullah, swal fell-awen. Ça va, lḥemdullah. Gamers yeqqar ça va cwiya. Ça va. Lḥemdullah. Zusmit, azul a Nadya, azul a Ḥebbu. Mezhura Ɛmaruc, ɛeslama a weltma taɛzizt, acḥal ay ulac-ikem. Zusmit daɣen, azul fell-am a Ḥebbu. Tiɣra n tlelli. Ccix Buɛlam Ṭeyyeb, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Nekk ǧeɛleɣ ulac lɣaci, c'est pour ça ur d-xdimeɣ ara, même pas ur d-sbeggneɣ ara udem-iw. Nniɣ-as ad qeṣṣreɣ kan, d aqeṣṣer, ad ẓreɣ ma yella wi yellan, finalement atan llan akk leḥbab. Iftisen Bayu, azul fell-awen, azul dinna, ɛeslama. Donc, imi tellam ihi, bɣiɣ ad d-nawi un sujet très intéressant, nekk ɣur-i ilaq ad yettwasqerdec, ad yettwaɛawed. J'ai publié iḍelli une publication d'ailleurs ɣef annect-agi, ayɣer mi ara tels yiwet taqendurt n Leqbayel, Fuad Maẓuzi, azul, ɛeslama Fuad, azul fell-ak. Ayɣer mi ara tels tameṭṭut neɣ taqcict taqendurt n Leqbayel, ad xedmen akk c'est un événement, d tadyant, ad qwun les partages, ad yeqwu wawal fell-as. Nura Ib, azul fell-awen, ɛeslama Nura, ɛeslama Ḥebbu. Ma yella telsa yiwet taqendurt n Leqbayel, d taqendurt kan n Leqbayel i telsa, ur texdim ara akk lḥaǧa d'extraordinaire, et pourtant d laṣel, ilaq ad tt-telsa, ad s-xedmen la publicité grave, ad tuɣal d la star. Yiwen ad yexdem meskin leqdic annect-ilat ɣef tmaziɣt neɣ ɣef teqbaylit, ad yerẓ aqerruy-is et tout, ad yexdem kullec. Même pas un j'aime ur t-xeddmen ara i la publication-ines. Ay adra yuɣal yidles-nneɣ d taqendurt kan n Leqbayel akked uhuzzu n wammas. Akka ara tennerni teqbaylit. Akkagi tamaziɣt ad tuɣal ad taf iman-is, ad taf aẓar-is. Wellah lɛaḍim ar nekk yessewham-iyi. Ad xeddmen, ad partajin, ur sɛid d acu, la lhedra, la snat, azul, taqcict telsa taqendurt n Leqbayel, tecbeḥ, neɣ ad qwun les partages, ad yeqwu steɛṛef-aɣ, ad yeqwu. Et puis ma yiwet nniḍen, nniɣ-d, neɣ yiwen nniḍen meskin, ad yerẓ aqerruy-is, ad yexdem kullec, même pas un j'aime, neɣ un encouragement, ad t-yessaluyi xersum yiwen, neɣ walu. Tuɣal teqbaylit, taqendurt n Leqbayel, nuɣal nesteɛrif s wayen ur ilaq ara akk ad nesteɛref yes, aṣlan. Ma telsa yiwet taqendurt n Leqbayel, texdem kan ayen ilaqen, ur texdim ara lḥaǧa d'extraordinaire. Ur texdim ara ayen ifazen neɣ ayen izaden. D taqendurt n Leqbayel, yewwi-d ad tt-lsen medden, normalement, ad dépassi lɛeqliya-agi. Tura ma telsa-d yiwet texdem-d la météo taqendurt n Leqbayel, ad yeqwu bravo. Ad yeqwu les pages akk ad heddrent fell-as. Yiwet avocat telsa-d une robe kabyle, ula nekk xedmeɣ-tt. Telsa-d une robe kabyle, am akken d lḥaǧa, ur ẓriɣ ara d acu-tt. Et puis telsa kan taqendurt, balak ur steɛṛfen ara aṣlan yes. Avec tous mes respects les personnes, ur d-qsideɣ ara l'avocat-nni, ur tt-ssineɣ ara. Mais il y a des femmes peut-être ad lsent taqendurt n Leqbayel, ur ẓrint ara même pas lqima-is d acu-tt. Umbeɛd ad yeqwu fell-as wawal, ad yeqwu bravo, ad yeqwu. Et puis taqendurt ilaq nniɣ-d ad tt-nettlusu matin et soir. Gamers Zone, bien sûr, d laṣel, d laṣel. Donc, ur ilaq ara ad nesteɛṛef mliḥ, ad ndipasi tura lɛeqliya-agi n tqendurt n Leqbayel, tura nettnadi ɣef teqbaylit. Zo Smith, moi je trouve que c'est très bien, ça reste un signe de notre kabylité. Yelha a Zo, bien sûr, a tiɣra n tlelli, c'est un plaisir de voir akk tilawin akk ttlusunt tiqendyar n Leqbayel. Mais est-ce que texdem leɛǧeb zeɛma mi telsa akken taqendurt n Leqbayel, du moment où Ad tafeḍ yiwen yepartaji-d lḥaǧa plus importante que taqendurt-nni n Leqbayel, telsa-tt kan, et puis nniɣ-d c'est une tradition, normalement ad tt-nelsa irkelli, ulac akk deg-s, yiwen ur ixelleɛ s wayeḍ. Normalement tuɣalin ar laṣel, ad nettlusu taqendurt n Leqbayel s ixeddim, deg uxxam, deg berra. Normalement ur d-mazal ara tin ad nesteɛref telsa yiwet taqendurt n Leqbayel, puisque dayen tura nettnadi ɣef tmaziɣt-agi officielle, nettnadi ayen ara tt-yesnernin, akk les domaines irkul nettnadi ad tekcem. On va dépasser la mentalité-nni telsa taqendurt n Leqbayel texdem lḥaǧa. Iftisen Bayou, d tidet, yefka-am ṣṣeḥ neɣ yefka-ak ṣṣeḥ. I Bayou d argaz neɣ d tameṭṭut? Parce que iḍelli nniɣ-d isem, yeffeɣ-d d argaz. Bayou. Bien sûr, yelha taqendurt n Leqbayel. Ḥemmleɣ ad lseɣ taqendurt n Leqbayel, ḥemmleɣ ad waliɣ tigad tt-yelsan. Mais normalement, ad ndipasi tura la mentalité-agi n tqendurt n Leqbayel, ad nekcem di ṣṣeḥ beaucoup plus. Iftisen d argaz, semmeḥ-iyi, ihi, a gma, yefka-k ṣṣeḥ. Walit ad ipubliyi yiwen lḥaǧa très intéressante. Zeɛma tamaziɣt tekcem irkul di lweb, tekcem deg winnat irkul. Par exemple, ad ddmeḍ yiwet telsa taqendurt n Leqbayel. Tinna taqendurt n Leqbayel ad tt-tafeḍ 2000 les partages avec bravo, ayyuz irkul. Win i d-ixedmen akk lḥaǧa-nni importante ad d-tawi ajdid i teqbaylit, walu, même pas un j'aime ur t-iseɛɛu wara. Ay adra taqbaylit-nneɣ. Tuɣal tekcem kan di tinna, neqqim kan di tqendurt n Leqbayel-agi dayen. Ulac leqdicat, ulac s wacu ad nesteɛref daɣen. Ulac, ur nezmir ara ad nefk afud i widak iqeddcen, i widak yettazzalen. Tameslayt-nni d-yefrurin di ṣṣeḥ ɣer ɣer-neɣ nekkni telha kan i ccḍeḥ. Ccix Buɛlam yeqqar, ɣer-d ayen i m-d-uriɣ a tamaziɣt. Anida i d-turiḍ, a Ccix Buɛlam? Dagi neɣ? Parce que ur ẓriɣ ara ttalin les commentaires, donc walaɣ ara. Anda i d-turiḍ, a Ccix Buɛlam? Dagi sali. Ok, ziɣ ana sali. Je crois ttneṭṭigen les commentaires, semḥet-iyi. Ma yella ur d-ɣriɣ ara commentaire, donc ulac ɣur-i. Ccix Buɛlam, aql-i uliɣ, ur d-ttalin ara les commentaires ɣur-i, ur fhimeɣ ara iwacu. Aql-i ssuliɣ, ur ufiɣ aucun commentaire de toi, à part win assalamu ɛalaykum. Ma ulac uɣilif, a Ccix Buɛlam, ɛiwed-as-d. Nniɣ-d tura akk meḥsub arrac-nneɣ ad ten-iḥrez Ṛebbi, bɣan akka ad d-sbegnen tamaziɣt, bɣan ad d-sbegnen, ok, ṣaḥit a Ccix Buɛlam. Donc nniɣ-d arrac-nneɣ bɣan akka ad d-sbegnen tamaziɣt, bɣan ad d-sbegnen taqbaylit, ḥwaǧen afud, ḥwaǧen wa ten-iɛiwnen, ḥwaǧen. Umbeɛd mi ara twalin belli d tiqendyar n Leqbayel kan i ttparṭajin at leɛraḍ, dayen ad feclen. Ixeddim akk yuḥwaǧ afud, yuḥwaǧ asebɣes, l'encouragement. Wi yesɛan daɣ awal, ad ɣ-t-id-yefk. Bayou d acu yenna? Ma tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ s teqbaylit académique akken ad nerfed cwiya imeslayen. D'accord, a Iftisen, ncallah a gma. Ad ɛerḍeɣ ad mmeslayeɣ s teqbaylit taqurant. Yerna ɣas tikwal qqareɣ-d awal akka n teqbaylit-agi académique, i d-qqareḍ takadimit, ttɛawadeɣ-as-d s taɛrabt neɣ s tefransist i wakken ad yizmir ad yefhem yiwen nniḍen. Ad d-ɛiwdeɣ ayɣer ass-agi nniɣ-d akk azuzer, azuzer d les partages, ad tezzuzreḍ, partager. Ayen akk zzuzuren, atan taga teqqar أنا عربية، فرح إيكوا، عسلامة، معليش نهضروا شوية بالعربية باش تفهمي. عسلامة أختي. Donc رانا نهضروا على القبايلية وعلى la robe kabyle و Iftisen Bayou, nniɣ-d akka, mi ara d-mmeslayeɣ azuzer, c'est partager, Ad tpartajiḍ les vidéos, ad ten-tezzuzreḍ. Donc, mi ara tels yiwet taqendurt n Leqbayel, ad iqwu uzuzer, ad iqwu wawal, ad iqwu kullec. Par contre, mi ara d-tehder yiwet, neɣ di lxilaf n wayagi, yiwen mi ara d-yemmeslay ɣef tmaziɣt, ad d-yexdem lḥaǧa tesɛa azal, neɣ très importante, عندها قيمة, حتى واحد ما على بالو. فرح، راكي تتبعي les cours تاعي ولا لا لا؟ كاش ما استفدتي من القناة فرح؟ Rnut-d ziɣ ay at wexxam Ccix Buɛlam, d acu i d-turiḍ seg-llina? Ur ttalin ara mliḥ les commentaires, ur fhimeɣ ara iwacu. D'ailleurs, j'ai essayé kan, nniɣ-d, ɛerḍeɣ kan live-agi, parce que srid-agi, srid c'est le live, srid, lmubacir. Lmubacir nqulu-lu belqbayliya srid, ad d-temmeslayeḍ srid. Parce que iḍelli xedmeɣ-d srid nekk akked mmi, umbeɛd ur ttalin ara akk iwenniten, les commentaires ur ttalin ara. Umbeɛd ass-agi ɛerḍeɣ-t-id, nniɣ-as ad ẓreɣ ziɣen ma mazal ugur-nni neɣ le problème-nni, est-ce que ttalin-d les commentaires neɣ xaṭi? Yerna wellah ma ẓriɣ lweqt ideg tettilim irkelli, parce que xaṭer acku llan les sujets sɛan azal mliḥ neɣ d isental s wazal-nsen, ur ẓriɣ ara melmi tettilim irkelli ad nesqerdec kra n les sujets ɛnan irkel taqbaylit, la société neɣ timetti s umata. Zo Smith, j'ai écrit un long texte, tu ne l'as pas reçu. Twalaḍ a Zo, wellah lɛaḍim ma fehmeɣ acu-t le problème-agi. Yerna wellah ar ttuɣaleɣ d asawen, bṣeḥ ur d-itteffeɣ ɣur-i wacemma, ur fhimeɣ ara iwacu. Il y a un problème di YouTube, neɣ? Ma ha-t ad ttuɣaleɣ-d ar deffir, walu. Ad twehmeḍ iwacu, iḍelli sruḥen-iyi akk les commentaires, akk iwenniten akk kksen-ten. Wellah ma fehmeɣ anda-t le problème. De toute façon, nekk bɣiɣ amer ttafeɣ mi tellam irkelli, ad nesqerdec aṭas n temsal, ad d-nawi akka isental s wazal-nsen, ad nembaddal tiktiwin. Ccix Buɛlam Ṭeyyeb yeqqar uɣal-d d akessar. Wellah ar aql-i ttaliɣ ttadreɣ a Ccix Ṭeyyeb, ha-t-a uɣaleɣ-d akk ar tazwara, d Ɛebdellah Deḥmani, azul. Umbeɛd ata ɣriɣ-d akkit wigi ulac. Ad tafeɣ-d taneggaru-agi d Ccix Buɛlam Ṭeyyeb, uɣal-d ukessar. Il y a un problème di YouTube neɣ deg les commentaires, ur ẓriɣ ara d acu-t. D acu tennam, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ar s leɛqel, ncallah. Ad nesqerdec timsal akken lɛali, ad tilim ticki. Ur ẓriɣ ara ma ɣef acḥal n lweqt akka i yezmer lḥal ad tilim akkit, nniɣ-d ad nesqerdec timsal s wazal-nsent. Atan ass-agi ɛad banen-d les commentaires. Iftisen Bayu ay yeqqar awafen srid dagi ad yili tameddit. Ɣef acḥal ssaɛa, Bayu? Iḍelli xedmeɣ-d tameddit ur d-ufiɣ ara, ur neẓri ara n wacu. Zo Smith, de toute façon, la robe kabyle est mieux que djellab et la culture aura sa place une fois il y a une reconnaissance de sa kabilité. Bien sûr, Zo Smith, atan d wagi d le texte cukkeɣ i d-turiḍ, d wagi i d-txedmeḍ. Taqendurt n Leqbayel s wazal-is, même i tidak yettlusun lḥiǧab et tout, pour moi, tuṣra taqendurt n Leqbayel tesɛa azal-is akk deg myal abrid. Iftisen ay yeqqar ɣef 7, ncallah, Iftisen ad t-seyyiɣ, ihi ad ɛerḍeɣ tameddit-agi, ncallah, si 7 tasawent. Reggad, d acu yenna? Je souhaite ardemment apprendre le kabyle, ncallah, Anwar, ncallah. Tameddit axir taggara uxeddim. D'accord, Iftisen. D'accord a gma. D acu a Zo Smith ala ɣef tqendurt n Leqbayel? Taqendurt n Leqbayel, tin ur nettlusu ara lḥiǧab d lɛali-tt, nekk ɣur-i tin yettlusun lḥiǧab d lɛali-yas, tesɛa sser deg myal tama. Teṣṣer, telha, tecbeḥ, tettak-d nnur, tessebgan-d tanaṣlit, laṣel, donc ulac akk awal fell-as. Ẓu Smith, tiɣra n tlelli, ad nefk ttiɛad tameddit, ncallah, ssarameɣ ad tiliḍ, ad tilim irkelli. On va discuter neɣ ad nemmeslay ɣef tqendurt-agi n Leqbayel. Yeqqar uriɣ-d quatre fois Ccix Buɛlam, ad twehmeḍ a Ccix Buɛlam. Teqqar Ẓu Smith, teqqar non pour mon commentaire précédent. Il y a un problème, lɣaci semḥet-iyi, surfet-iyi, il y a un problème di YouTube ur ttalin ara iwenniten neɣ les commentaires. Cikkeɣ yezmer ad yerigli ahat s yar s leɛqel, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ɣef 7, ncallah, 7, 7:30. Ssarameɣ ad tilim akk di ttiɛad, yak. Timlilit tameddit, ncallah, ad nesqerdec am akka taqendurt n Leqbayel d wayen d teqbaylit. Ssarameɣ ad tilim di ttiɛad, 7, 7:30, akka ur ẓriɣ ara ɣef acḥal swaswa, 7 neɣ 7:30. Ssarameɣ ad tilim di ttiɛad. Awal ɣef tqendurt n Leqbayel akked Leqbayel. Surfet-iyi wigad ur d-ulin ara les commentaires-nsen, amer d lebɣi ad ten-id-ɣreɣ akkit, ad nemmeslay akken lɛali, meɛna ttilin les problèmes di YouTube, ur fhimeɣ ara i wacu. Iḍelli sḥebsen-iyi akk iwenniten. Leqbayel ḥemmlen kan ad walin, swaswa, Ccix Buɛlam. Ur ḥemmlen ara ixeddim, ḥemmlen ad walin, ḥemmlen ad snaqden. Leqbayel si zman akka di tegmat ideg i tt-uɣen, llan kra yeɛni. Llan u llant, d tisuraf, c'est des exceptions. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di sser akked liser ar tameddit, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad d-ɛiwdeɣ, ssarameɣ ad tilim di ttiɛad, 7 yakan, 7:30, cukkeɣ d lawan kan lɛali, ad xedmeɣ srid, ad nemmeslay tilufa akken lɛali. Ṣaḥit a Ccix Buɛlam, bye. Ar tameddit, ncallah, ǧǧiɣ-ken di lehna akked talwit, s tezmert imekli-nwen, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Bayu, tanemmirt a weltma, akka a gma, ar tufat. Bye bye.